Diyos marahinal daw po sa Indugabos, mga tugang nyamo ki Kristo. Yaw na po kitangunyan sa ikatulong Domingo kan Kwaresma. Sa satuya pong pagpamibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat para sa mga grasyang narisibi, dulot ni Nene del Rosario, Malu Bendicio, Mercy Capistrano, Arcilla family, and Matias family. Pasasalamat at asin petition, dulot ni Mila Rubio and family. Pasasalamat dulot ni Lailin Lumbria. In honor of Saint Joseph, dulot ni Rosela Plandes. For divine intervention of land dispute at Lidong Salugon, Pawili Hibago, dulot ni Nene del Rosario. Para sa safe and good health ni Viel Marie Rodriguez, Carbin Bunyag, and safe travel of Jerome Rodriguez, dulot na Binang Bunyag. For good health and safety of Rosalia Asense, Janet Villaferte, Juliet Navarro, dulot kan Villaferte family. For complete healing of Arnaldo Bunyag, Cindy Compuesto Bunyag, May Faye Donna Rodriguez, Arnold Corby Bunyag, dulot ni Sis Binang Bunyag. Complete healing of all sick members of CRC LLFCC, especially Salvi Cabral and Te Bahamonde. Prayer for continuous healing of Ernesto Velasco Jr., dulot ni Emily Velasco Relucio, and continuous healing of Oscar Orsos Bonavi. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Pantalyon Filipa, Reynaldo Anacleta Mila, dulot ni Nene del Rosario. Para sa kalag ni Edna, Kathleen, Lilia Salvador, Maria Paz Corazon, asin mga naging miyembro kang CRC. Para sa kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, Ernie, Fernan, asin Dominador, dulot ni Sis Del Fornoles. Para sa kalag kan mga yumao ng miyembro kan CRC LLFCC members. Para sa kalag ni Rogelio, Eric, dulot ni Tita Labanta. Para sa kalag sa Purgatorio, dulot ni Malu Bendicio. Para sa kalag ni Gloria, Amado, Lucenia, Fermin, Abilino, Daniel, Santos, Juliet, Renato, asin galag sa Purgatorio, dulot ni Brad Pau. Para sa kalag sa Purgatorio, dulot ni Mila Rubio. Para sa kalag ni Milagros, Monina, Margarita, dulot ni Banji Alano. Asin para sa kalag ni Magdalena, dulot ni Mercy Capistrano. Ang pagtalubo tanda na kita buhay, aram nyato kung paano kita minatalubo bilang tao, puon pagkaaki, sagkod sa paggurang. Ang buhay nagiging maugma, asin makahulugan, kung kita padagos na nagtatalubo. Sabi ni San Pablo, magtalubo ki Kristo. Ini bakong hiridalian, kundi habang buhay na paghinguwa. Ginigibo ko daw ang plano ng Diyos para sa sakuya. Nagtatalubo daw ako sa pagtubod, asin kabanalan. Ang panahon kan Kwaresma, iyo ang panahon na paghurup-hurupan niya to ang satuyang pagtalubo bilang tao. Ang satuya pong selebrasyon pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa mga tuwing na
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako antahan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, ginikanan kan gabos na pagkaherak, asin gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan, sa pag-ayuno, pagpamibi, asin paglimos, kaugayeng hilinga, an pagpahayag kan samong kapakumbabaan, tanganing kaming pinakumbaba kan samong konsensya, danay na paitaason kan sa imong pagkaherak, huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An babasahon, minapahayag kan pagiging haraninin Diyos sa satuya. Ini pinapaisi sa sato sa paagi kan pagpili ki Moises bilang leader sa pagdara kan mga Israelita hali sa Ehipto pasiring sa dagang ipinangako. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Si Moises nagbantay kan mga karnero ni Jethro na sa iyang panugangan, padi sa Midian. Dinara niya ang mga karnero sa ibong kan kadlagan, asin nakaabot sa Horeb, bukid nin Diyos. An anghel nin kagurangnan, nagpahiling sa iya, sa laad kang kalayo sa tahaw kang sadit na kahoy. Nahiling ni Moises na ang kahoy naglalaad. Alagad dai napupuspos. Maduman ako, ulay niya. Asin hihilingon ko, kung ta daw taan kahoy, dai natututong. Kan mahiling nin kagurangnan na si Moises nagduman, inapod nin Diyos hali sa kahoy. Moises, Moises. Uya po, simbag ni Moises. Dangan sinabihan, dai ka magrani. Halea ang sapin sa imong bitis, banal ang daga na sa imong natitindugan. Ako ang Diyos nin sa imong ama, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, asin Diyos ni Jacob. Tinakpan ni Moises ang sa iyang lalawgon, natakot siyang nagtingkalag sa Diyos.
Dangan ang kagurangnan nagsabi, nahiling ko ang pagtios nin sa kong banwaan sa Ehipto. Sa kong nadangog ang saindang inagrangay. Aram ko ang sa kong mga kasakitan. Asin napadigdi ako sa pagligtas sa inda, sa kamot nin mga taga-Ehipto. Asin pagdara sa inda, hali sa Ehipto, pasiring sa dagat na mayaman asin mahiwas. Sa daga na naglalangoy sa gatas asin tangguli. Dangan si Moises nagsabi sa Diyos, kung dumanon ko ang banwaan nin Israel, asin sabihon ko sa inda, asin kung sinda maghapot, ano ang sa iyang ngaran? Ano ang isisimbag ko sa inda? Ang Diyos nagsabi kay Moises, ako, iyo ako. Ini ang sabihon mo sa banwaan nin Israel. Ako, iyo ang nagsugo sa indo. Sinabi man nin Diyos kay Moises, ini ang sabihon mo sa banwaan nin Israel. An kagurangnan nin sa indong mga magurang, ang Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, iyo ang nagsugo sa indo. Ini ang ngaran ko, sagkod paman. Sa ngaran na ini, ako gigirumdumon nin gabos na kapag-arakian. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan. Gabus na uyas ako, umawon ang sa iyang ngaran. Kalag ko, magpasalamat ka sa kagurangnan, ang gabus niyang balaog daimo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. Pinapatawad niya ang gabus mong kasalan, binubulong niya ang gabos na may helang. Ang buhay mo inagaw niya sa lulubngan, ika sa iyang namumutan, asin naheherakan. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. Katanosan ginibunin kagurangnan, sinusurog niya ang gabos na pinapasakitan. Ang sa iyang dalan, ipinahayag niya kay Moises, asin sa mga taga-Israel, ang sa iyang mga gibo. An kagurangnan marahayon asin mahihirakon. Ipinapahayag ni San Pablo ang mga pangyayari sa lumang tipan bilang halimbawa sa paglikay sa mga maraot na pagmaot. Ini sinurat bilang patanid sa satuya. Sa pagbasa kan Biblia, hanapon asin sabuton niyato ang mensahe nin mahal na Diyos, asin paghurup-hurupan niyato kung ano ang relasyon kaini sa satuyang buhay. Himateon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang kong buot kung rumdumonindo ini. Ang satong mga magurang, gabos nagsunod sa panganuron na nakalindong sa inda. Asin gabos nag-agi sa dagat. Sinda gabos binunyagan ni Moises duman sa panganuron, asin duman sa dagat, sinda gabos nagkakan kang kakanon na espiritual. Asin sinda gabos nag-inom sa gapong espiritual na nagsubaybay sa sainda. Gapo na iyo si Kristo, alagad kadaklan sa sainda, dai nagustuhan nin Diyos, asin ang saindang mga bangkay, nagkahurutan sa lantad. Inigabos nangyari bilang patanid para sa sato, na dai kita maara sa maraot arog sa inda. Dai kamo maggurumod-gumod, siring kang ginibo kang nagkapira sa indo, asin ginadansinda kan mga paragadan. Inigabos nangyari sa inda bilang patanid, asin ini sinurat tanganing adalanta, mga nabubuhay sa katapusan kan panahon.
tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Adoramus Domine, resurrectionem tua, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tua, laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam, laudamus Domine, crucem tuam, adoramus Domine, resurrectionem tuam, laudamus Domine. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa oras na ito, may nagkapirang dominatong, inosip ki Jesus na isinalak ni Pilato ang dugo kan mga taga Galilea sa dugo kan mga atang na idinulot ninda. Si Jesus nagsabi sa inda, sa paghuna nindo, ang mga taga Galileang ito, urog na mga parakasala kaysa iba, huli tasiring an sa indang pagkagadan. Bako, sinasabi ko sa indo, na kun kamo day magsulsol, kamo siring man kayan magkakagaradan. Itong 10 may 8 na nagadan, nagabaan kantore sa Siloe. Sa paghuna nindo, urog sindang may kasalan kaysa ibang mga taga Jerusalem. Bako, sinasabi ko sa indo, asin kun kamo day magsulsol, kamo man gabos siring magkakagaradan. Asin idinagdag ining parabola. Sarong lalaki may baligang na ipinatanom sa saiyang uma, nagahanap nin bunga, asin daing nakuha. Dangan, nagsabi sa nagtanom, nahiling mo 3 taon na ako nin pagparadigdi sa paghanap nin bunga sa baligang na ini, asinday ako nakukuha. Paluda, sa anong pakinabang ang daga na sa iyang ginagamit? Alagad, ang nagtanom nagsabi, kagurangnan, bayaan mo na sa taon na ini, sa kuyang gugudakon, asin bubugtakan nin abono, kundae paludon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos maray na aldaw sa indogabos mga tugang, Diyos maraylan daw mong po, Father. nasa ikatulong Domingo na kita kan Koresma. Sa kuyang lolo, nagadan mga 90 plus na. Sabi sa ko, nalingawa na daan siya nin Diyos. Gusto niya na daang magadan, tagrabe ng kulog kan sa iyang rayuma. Day ko lang aram sa Indo kung tigra rayuma kamo. Kan magpuo na siya, maghilang, hinapot ko kung handa na siyang magadan. Pero sabi niya sa ko, dai padaa. Kan labi-labi na ang kulog, akala niya pinapasakitan na siya nin Diyos. Sabi ko, tay, ang masamang damo matagal mamatay. Sabi ko, suba ko man lang yan sa imo. Sabi ko, tay, kung pinapasakitan ka nin Diyos, kulang pa ang kulog kang rayuma mo pambayad sa kulog na ipinamati mo sa Diyos sa lambang pagkakasala na nakumitir mo. Igwanin mga tao na akala ninda ang Diyos ang nagpapasakit sa saindang buhay, sa lambang kamatean na saindang nararanasan. Arog man kaini an issue sa Ebanghelyo ngunyan. Siring kaini an istorya
manunungod sa mga Hudiyo na taga Galilea na nagkagaradan, asin sa 18 tao na nadatugan kang tore sa Siloe kan ini magguho. Anong nangyari para mas maintindihan niya to ang ebanghelyo ngunyan? Ang nangyari po kaya, si Pilato igwaning planong magpatugdok nin dam para sa irrigation kan Jerusalem, hinhuli ta grabe ang pangangaipo sa tubig na kaipuhan mag-supply sa Jerusalem. So problemado sinda ta perming daing tubig perming kulang. So garo makakarelate kita ang problema tangon yan sa tubig sa naga, siring man kaya nangyayari kadto pang panahon. So alagad, ang kwartang gagamiton hali sa limos sa templo kan Jerusalem. Hulitaan mga taga Galilea, mahilig makiaram sa politika kan sa indang banwaan, nagplano sindang magrally laban kay Pilato. Dahil sinda matugot na gamiton ang kwarta kang simbahan sa templo para lang sa ipapatugdok na irrigation. Naaraman ngunya ni Pilato ang sa indang plano, kaya nagpadara siya nin mga soldados na nakihalo sa mga nagrally. Asin ang plano, pagtiripo na ang mga marali, bigla nindang guguluhon kan mga soldados, tangani na madisperse asin magkasuruway. Arog po kayo ang ginigibong minsan, kakaagan mong mga infiltrator, tangani na magpagulo asin may dahilan. Ining mga soldados na garadanon sinda sa pagsinda nagprotesta o nagrally. Alagad, naging magulo asin madugo ang kariribukan. Naging pisikal ang mga soldados, kaya igwang nagkagaradan ng mga Hudiyong taga Galilea. An manunungod man duman sa mga nagadan sa tore kan Siloe, iyo po itong mga nagtrabaho tanganing matugdok ang tore para sa irigasyon kang Jerusalem gamit ang kwarta kan templo. So para sa mga Hudiyo, nagadan ang mga trabahador, hulita nagtrabaho sinda sa tore, nagamit ang kwarta kan templo. Sa indang pagtubod, pinasakitan sinda nin Diyos, huli kan gibong ini. So ang punto kan mga Hudiyo, iyon na ang personal na pagsakit, konektado sa kasalan. Asin ang pagsakit na ini, daranin Diyos sa sainda bilang padusa. Mga tugang, ang satong personal na pagsakit, mayong koneksyon sa satong kasalan. Iyan ang sinasabi niya sa Ebanghelyo. Sabi niya, bako. Mayong koneksyon, sabi niya. Huli taigwanin mga taong marahay, alagad nagsasakit. Halimbawa si Job, napuhuan sa iyang mga ataman na hayop, nagadanaan sa iyang mga aki, asin siya nagkahelang. Inigabos, tangani na ipahiling ang sayang katanosan asin pagtubod sa Diyos. So, it does not necessarily means na sa tong pagsakit, padusa nin Diyos, huli kan sa tong pagkakasala. Alagad ang sa tong personal na kasalan, ugwang epekto sa kasalan sa komunidad. Our personal sin has consequences to the establishment of sinful, inapod niya itong social structures. Halimbawa, pag ikakorap o naghabon, ang komunidad ang masapo kan pagsakit. Dakulon ang inapod niya itong sinful social structures na dara kan individual na pagkakasala. Yaon dyan ang korupsyon, prostitution, sugal, lagay, asin iba pa. Kaya baga, inaalok kita na magpili ning leader na honesto. Itong mayo nin record ning paghabon o korupsyon o pang-aabuso, tayo may epekto sa sato, asin kung malala ang gibong sala, masapo ang masunod na henerasyon. Kung ang budget kang gobyerno,
hinabon kang sarong leader, kang sarong politiko, masapo ang masunod na henerasyon sa pagbayad kan utang. Kaya baga grabing bayadan niya to ngunyan. Trilyon, bako lang bilyon. Inhuli kang pagsala ang pag-manage. Kung hinaluan nin korupsyon, ang kwartang nakukuan niya to, may epekto iyan sa satuyang komunidad. Kaya kung kita nagtitios, iyan inhuli kang inaapod niya tong social structures, sinful social structures. Anyway, balikan tangon yan, anbot ipasabot nin kagurangnan sa mga taga Galilea. Anbot niyang sabihon, iyon na ang satong kasakitan na inaagihan, bakong hali sa Diyos. Iyo po, tatandaan tayan. Hali ini sa kasalan. May kasabihan kita, the devil has the power to self-destruct. Pag nagibo ka ning sarong salang bagay, naghambog ka, para makover mo sa imong hambog, mahambog ka. Tanganing makover mo naman si sarong hambog, mahambog ka. Hanggang sa nagiging hambogon ka. Pag nadakop ka, makukulong ka. Pag yaong ka sa kulungan, nagsasakit ka. Okay? Kung may padusa kang, may nararanasan kang padusa, iyan dara kan inaapod na kasalan. Kaya kan siya magsabi, kan ang kagurangnan magsabi, kung dai ka mo magsulsul, magagadan man ka mo, gabos arog sa inda. Ang buot niyang sabihon, iyon na kaipuhan tang magbakle. So ano ang buot sabihon kan pagsulsol? An sa tong pagsulsol, mga tugang, dai nagre-resulta kan pagkamuot nin Diyos. Ano ang buot kong sabihon kaini? Ang pagkamuot nin Diyos, bakong resulta kan sa tong pagbabago. An iba sa to, an akala, dai namumutan nin Diyos, hulita para kasala. Ang iba nag-iisip, pinapadusahan siya nin Diyos. Kaya masabi, mabago na ako para mamutan ako nin Diyos o tanganing tawan ako nin biyaya nin Diyos. Ang sa tong pagbabago, resulta yan kan pagkamuot nin Diyos sa sato. Iyo po. Kung kita nagbabago, ayan hinulita, namumutan kita nin Diyos. Bunga yan kang grasya nin Diyos. Ang satong pagbabago, resulta kan pagkamuot nin Diyos sa sato. Tano, dahil bago pa kita namuot sa Diyos, namutana kita nin Diyos. Dahil ta paghunaon na inot kitang nagbago o nagsulsol, bago kita namutan nin Diyos. Normally, arog kayan ang satuyang kaisipan. Kaya, dakol ning pagkakataon, mahiling niya to, kaipuantang akala ta, namutan kita nin Diyos, kaya nagbago kita, asin nagsulsul kita. Baliktad po. Kaya kung mayo kitang interest na magbago, baka dai mo yan namamati ang pagkamuot nin Diyos sa imong buhay. Nagbago kita dahil namutan kita nin Diyos. Bako na mabago kita, tanganing mamutan kita nin Diyos. Iyo po. So dakulang biyaya ang tinatao sa sato. Kaya dakul ning pagkakataon ang tinatao sa to nin Diyos. Masabi kita, marahay lang ako, mabago na ako, masimba na ako. Magtama lang ako sa loto, mabago na ako. Makapasar lang ako, tatalikodan ko na ang paborito kong kasalan. Ini ang mga kondisyon asin promesa ta sa Diyos. Pero kan marahay na, sa helang, okay, balik na naman sa pagkakasala. Kan makapasa na, dahil na nakakasimba, tabisin na sa trabaho. Asin makatrabaho, asin dakol na sweldo, lingaw na sa Diyos. So, digdi na hiling mga tugang, namumutan kita nin Diyos, asin siya mahihirakon sa sato. Kung kita man nagpapakamarahay, nagpapakabanal, nagiging matanos, honesto, iyan hinulita, nagbunga ang pagkamuot nin Diyos sa sato. So, namuot mo na ang Diyos. So, dai na kaipuhan pa na pasakitan kita nin Diyos. Hulitan sa tong kasalan, pasakit na mismo sa sato.
ang nagdadaranin pasakit sa sato, bako ang Diyos, kundi ang lambang kasalan na satong ginigibo. Takon ogwa kang kasalan, of course, your heart is in trouble. Mayo kanin katoninungan. Guilty ka, paranoid ka pa minsan. So dai na kaipuan na pasakitan kita nin Diyos, hulit to, kung pano kita nin pagkakasala, masabog man kita. Dai mo na paghalaton maging disabog ka, o maging granada ka, magsulsul asin magbago sa panahon na ininin Kwaresma. Iyan ang imbitasyon sa satuya nin kagurangnan sa Ebanghelyo ngunyan. Pangduwa mga tugang, gamiton tan oportunidad na itinaw sa to nin Diyos. Ang Ebanghelyo ngunyan, inaapod niya tong Gospel of Chance. Tinatawan kitang tsansa. Sabi kan may kagsadere, 3 taon na siyang pabalik-balik, alagad ay nagbubunga ang baligang, kaya maray pang putulo na yan, tasayang kandaga na sa iyang kinagamit. Gibuhon na lang panggatong. Alagad nakiulay ang nag-aataman. Sabi niya, tawan mo pa akong 10 taon, dudugakon ko, asin kakaagan ko nin abono. Pag dahil nagbunga, sakata na talaga putulon. Yan ang sinasabing uselessness invites disaster. Ano man na bagay na mayo ng pakinabang, inaapon na sa basurahan. Maray na lang sa Ebanghelyong ngunyan, ugwang arog kang hardinero. Nadawa basura na, nakikiulay pa na i-recycle ang bagay para mapakinabangan. May yaman sa basura. Nahiling yan kang hardinero. Kaya gamiton ta ang oportunidad na tinatao sa to. Chance after chance, day after day, week after week, year after year, we have all the opportunities to change. Tinatawang kitang tsansa nin mahal na Diyos. Sabi nga ni Kayan, we have the powers of Gods and we use them like irresponsible schoolboys. Tinatawan kitang kapangyarihan, tinatawan kitang biyaya nin Diyos, pero dahil niya to nahihiling ang kahulugan kaiyan. Kaya nagiging irresponsable kita. Tanda niya to mga tugang, ang Diyos mahirakon. Maluya sa pag-anggot. Nadangog niya to yan sa Salmo Responsorio. Alagad ay kita magpaliman-liman huli sa kabuutan nin kagurangnan. Maabot ang paghuhusga, maabot ang pagpuputol, ang pagtatapos sa gawing kasalan. So daita pagsayangon ang mga oportunidad na itinaos sa to para magbago asin mamungang husto. Ngunyan, pasalamatan ta ang mga hardinero na nagtabang sa to. Aramta na iyan si Kristo, alagad ang konkretong paagi, pinapamati niya ini sa sato, sa paagi kan mga taong nagmamakulog sa sato. Yaon dyan ang mga hardinero, ang satuyang mga magurang, ang satong mga teachers, pastor, friends, asin iba pang mga kaiwal na siging criticize sato, asin kadaklan na beses tutuan sinasabi manunungod sa sato. Sinda ang nagdudukag, asin nagdadarang abono, tangani na kita magbunga. Day kita maanggot kung igwang nagtutuyaw sa sato. Taiyan para sa ikakarahay niya to. Salamat sa Diyos, asin gamiton taan oportunidad, ang grasya sa panonin Kwaresma, tanganing magbago, magsulsul, asin mamunga sa gibong karahayan. Giromdumon ta, uhusgahan kita nin Diyos, susog sa oportunidad na itinao sa sato, para magbago, asin mamunga nin husto. Amen. Matindog na po ang gabos. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan,
Kani katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaklan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa selebrasyon na ini nin pag-umaw asin pagpasalamat, sa danay na karahayan kan kagurangnan, mamibi kita sa Ama, na orog niya tong masabutan ang sa iyang pagiging Ama asin orog na mag-andam sa pag-ako sa iya sa satuyang buhay. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, pakusugon ang sa indang ministeryo kan kapangyarihan kan Diyos na naghihiro sa satuyang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing mapasatuyang kinaban, nasyon, mga harong asin puso sa katuninungan, nahali sa pag-ako asin paggalang ning kapwa. Urog na ang mga lain man sa to, sa anuman na bagay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, mga biktima nin maraot na panahon, dawa yaon sa kadikluman nin pagtios, magkaigwa kan kusog na magdulok sa Diyos, na danay narani sa to gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing kita gabos na yaon sa Santa Misa, makadarakan presensya ni Jesus sa harong niya to, asin pabanalon ang satuyang simana, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang gabos na mga gadan, makamansay kan lawog ni Jesus, asin magdanay sa iyang presensya, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, ako ining mga pamibi na dinudulot mi sa pagtubod. Manodan man nyamo ang pagkamot asin katuninungan ni Jesus sa imong aki, asin sa muyang pag-ultanan sa imo. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kaining mga sakripisyo, kaagayeng itugot mo na kaming namimibing patawadon sa samong mga kasumbikalan, maghinguang magpatawad sa kapwa, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas,
na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo, sa pag-abstinensya, tanganing huli kaini, madaogming mga parakasalaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog mi ang pagkamarahayon mo. Kaya kaiba kan mga dai mabilang na angheles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man in kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini. Taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na Ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos,
na kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, ang panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyan asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin aray kami ang narahasa suko, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitang sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ansa kong katuninungan tinataw ko sa Indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninungan.
Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan mga inapot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag maumayan. Sa pakisumaro kay Jesu Kristo sa banal niyang awa, asin sa iyang dugo, sa iyang itinatao ang buhay para sa kaligtasan ng katauhan. Maria sa pag-ako kay Jesu Kristo sa sakramento nin pagkamot, tinapay nin sa kong buhay, alakon, harap nin kaligtasan sa tuyang inunon. Ansisay man ako makan kan hawak niyang banal. Ansisay man ako minom kan dugo niyang mahal. Sa iya magdadalay ang buhay sa paman. Mami, bi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit nun, asin uya pa sa daga na basog na kan tinapay hali sa itaas. Mapakumbabang nag-aarang sa imo, naan nangyayari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pamibi para sa national asin lokal na eleksyon. Mamibi kita tanganing nagdadangadang na eleksyon nasyonal asin lokal, tunay na magpahayag kan kabutan kan kagurangnan na nagigiya sa mga kakaabtan ng mga nasyon. An sa tong pag-arang kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an konsensya, danay na maginyatong batayan sa pagpili. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an karahayan nin kagabsan, danay na maginyatong nangungurog na katuyuhan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang dignidad nin tawo, galangan sa gabos na panahon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing ang pagkatakot sa Diyos, asin pagkamuot sa paglingkod, magiya sa mga nagmamawot nin pwesto sa gobyerno. Kagurangnan, hinanyuga kami.
Tanganing an mga kandidato maghimati sa tingog nin mga daing kusog, asin magkaigwanin puso para sa mga dukha, asin sa mga yaon sa laylayan kan sa syudad. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an mga pinagkatiwalaan nin katungdan sa eleksyon, danay na magsurog asin panindugan an satuyang demokrasya. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing an pagkasararo magiya sa satuyang nasyon sa dalanin katuninungan, katanusan, asin kauswagan. Kagurangnan, hinanyuga kami. Tanganing kita, bilang sarong banwaan ng pagtubod, magdaranin tunay na pagbabago sa satuyang nasyon. Kagurangnan, hinanyuga kami. Mamibi kita, pastor nin mga kalag, asin paraligtas nin mga nasyon, an politika balaog mo samo, sarong pangapudan na maglingkod sa kapwa, asin magtalubo sa kabanalan. Antabayan mo ang samuyang politika, siring kan pagiya mo samo, ang pakisumaro niya mo sa politika para sa mga botante asin mga kandidato, magdaranin kaumawan sa mamumuton mong ngaran, asin magtabang samo sa pagtalubo sa kabanalan. Amen. Divino Rostro, Kairakan mo kami. San Pedro Bautista, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Tabangan mo kami. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Salamat. Ang sa tuya pong mas sponsor, de la Viña Family. Asin pasalamatan taman ang nagbasa, asin Ministro Laico, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf. Siringman, pasalamatan taman ang management kan PVN Broadcasting Network, asin Converge, sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan, na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin Converge Channel 9, asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang Misa ning Banwaan sa Facebook live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Bendisyon para sa mga naghihelang. Kagurangnan, bendisyon ni ang gabos na naghihelang, tawisindanin kaginawahan sa kalag asin sa hawak. Atama naman ang mga nag-aataman sa sainda, pag tawisindanin kusog asin pagpasensya, tangani na maka ako sinda nin biyaya, hali sa saimo. Hinihinagad mi huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. idukuan sa indong payo, asin maghagad in bendisyon sa mahal na Diyos. Kagurangnan namimibi kami, pasunodan ga puso kan mga paratubod mo, asin magkanigong warasan sa mga surugon mo, ining grasya, tanganing an mga nagdadanay sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa, mautob ang kapanuan kan sa imong mga tugon, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan kami ng Diyos na makakamhan, Ama, sin Aki, asin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa sa Diyos. Diyos. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Salamat po. Have a blessed day. Salamat din po, Father. Nagsisay mananabubuhay para sa sarili lamang. Nagsisay mananagaganan para sa sarili